Бзиара шәымаз, шәара шәахәаԥшуеит аихшьалатә дырраҭара «Амчыбжь» аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иҳаҩсыз бжьымш беиан ажәабжьқәа рыла, сколлегацәеи сареи реиҳа хра злоу атемақәа шәзеиҭаҳҳәоит. Уажәы иааркьаҿны уахатәи ҳапрограмма атемақәак. Аԥхынтәи асезон ашыкьымҭа иҭагылоуп, уи шымҩаԥысуа еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Аҵарауаҩ Шоҭа Салаҟаиа имшироуп иахьа. Уҳәа ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Џьаргьы иашәымган. Ԥхынгәы 17 рзы Аҟәа аҳабла ҿыц аҿы иҟалаз аиҿахысра иахҟьаны ҩыџьа рыԥсҭазаара иалҵит. Асабша ахәылбыҽха асааҭ 8 рзы еиԥш Аиааира 30 мҩаду аҿы аиҿахысра ҟалеит. Уи ашьҭахь ареспубликатә хәышәтәырҭахь хҩык ҳтәылауаа ахәрақәа рыманы инаргеит. Гәдалиа Руслани Беслан Зыбеи рыԥсҭазаара иалҵит. Аслан Зыхәба ауха амедицинатә цхыраара анирҭа ашьҭахь апалатахь диаган. Иԥсҭазаара ашәарҭара иҭагылам. Амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы аус руан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусеилыргара аоперативтә гәыԥи аексперт-криминалистикатә центр аспециалистцәеи. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар идҵала аоперативтә ԥшааратә усурақәа рыдыркылеит ацәгьаура ҟазҵаз рхаҭара ашьақәыргылареи раанкылареи рзы. Иҟалаз аиҿахысраҿы ашьразы ахара зду даанкылоуп ҳәа анацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра. Аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирылҵшәаны ауаҩшьразы агәҩара здырбалаз иаанкылара рылшеит. Уи 1979 шықәса рзы ииз Игор Енвербеи-иԥа Гәдалиа иоуп. Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭа дынхоит. Ашьауӷа аусҳәаақәа ирҭагӡаны аусҭҵаара хацнаркит Аҟәа ақалақь апрокуратура. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Башар Асад, Сириатәи Арабтә Республика Ахада иаҳасабала имаҵзурақәа рынагӡара дахьалагаз идиныҳәалеит. Ишәымоу ақәҿиара иаҳәоит алхыҩцәа шәыгәра шырго. Ажәлар зегьтәи абжьаҭара алҵшәақәа иаадырԥшуеит имҩаԥыжәго аполитикатә хырхарҭа Сириа аҭагылазаашьа аҭышәынтәалареи аҳәынҭқарратә институтқәа рырӷәӷәареи ишырзырхоу. Агәра сгоит ишшәылшо иӷәӷәоу, ихьыԥшым, зекономика ҳараку аҳәынҭқарра аргылара. Сириатәи Арабтә Республика Аԥсны ахьыԥшымра ахьазханаҵаз иалнаршеит ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара иҷыдоу аизыҟазаашьақәа раԥҵара. Ишәзеиӷьасшьоит шәуаажәлар рыԥсҭазаара аиӷьтәразы шәхыдҵақәа рынагӡараҿы аманшәалара, аҳәоит адныҳәалараҿы. Адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа. Германиа иҟалаз аӡхыҵрақәа ирыхҟьаны 100-ҩык иреиҳаны рыԥсҭазаара иалҵит, 1500-ҩык рҟынӡа хабарда ибжьаӡны иҟоуп. Уи аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп Нидерланди Бельгиеи рҿгьы. Аӡиасқәа Реини Мозели ахьеилало аҭыԥ иҟалаз арыцҳара атәы хыхьынтәи ибзианы иубарҭоуп. Ақалақь зегьы аӡы иахыҵәеит, иҟам афымца лашареи аимадареи, ирыбгоуп амҩақәагьы. Уажәазы арегион аҿы ақәа хкуеит, аӡы маҷ-маҷ алаҟәра иаҿуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ирацәахаз арҭ рҩызцәа аԥсабара цәырҵрақәа, аҳауа аглобалтә ԥсахрақәа ракәу, мамзаргьы ауаҩы иҟаҵамҭақәа ирылҵшәахо, уи азҵаара ҭакда инхоит. Акурорттә сезон ашыкьымҭа иҭагылоуп, сынтәа даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Аха ҳтәылаҿы иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа еиҳа иуадаҩхеит. Убри инамаданы иарбан шьаҿақәоу иҟанаҵо атуризм аминистрра ачымазара аламырҵәаразы, насгьы уажә иаларгало аԥкрақәа асезон аныррас ианаҭои ҳтәыла аҭааразы аԥҟарақәеи ртәы анаҩстәи аиҿцәажәараҿы. Аԥхынтәи асезон ашыкьымҭа иҭагылоуп, игәоумҭарц залшом сынтәа аԥсшьацәа даараӡа ишырацәоу, зыԥсы зшьахьоу рзыҳәан аинформациа, адыррақәа ҳәа акыр шәымоума? Аԥсшьаратә сезон атәы уҳәозар, егьырҭ ашықәсқәа аҵыхәтәантәи аамҭазы ирҿуԥшуазар, сынтәа зыԥсы зшьахьоу араҟа Аԥсныҟа иаахьоу атуристцәа рхыԥхьаӡара еиҳа еиҳауп. Оксана, бгәаанагарала, абри азԥхьагәаҭаны ишәымаз сынтәа зыԥсы зшьараны иҟоу рхыԥхьаӡара азыҳәан арбагақәа анагӡара алыршахома сынтәатәи асезон азыҳәан? Аԥсшьацәа рхыԥхьаӡароуп сызҿу. Ус ҳақәгәыӷуеит иҟалап ҳәа, усгьы макьаназы иҟоуп, иаауа рхыԥхьаӡара ҳаракуп, ирацәоуп. Макьаназы ҳаплан ус инагӡо ҳаауеит, иаауа рхыԥхьаӡарагьы ҳдыруеит, иаабоит, уи зегьы ирбарҭоуп рхыԥхьаӡара шырацәоу, ҳарбагақәа нагӡоуп макьаназы, иахьа уажәраанӡа азын ҳшааиуа бзиоуп. Иҟаз аԥкрақәа инарымаданы ҵыԥх асезон зышьақәымгылеит уҳәар алшоит, аха сынтәа иаартын аҳәаақәа, уи аҭыԥантәи ауааԥсыра рзгьы аҳәынҭқарра зегьы иазыфеидоуп, аха иҟоуп уи агәҭынчымра зызцәырнаго ауааԥсыра. Атуристцәа ҳтәыла рҭааразы аԥҟарақәа ҳәа акрыҟоума? Аҳәаа уанахысуа, ПЦР-тестқәа ҳәа ҳазҿу ракәзар, урҭ ҳҭахӡам. Дарбанызаалак Аԥсныҟа аара зҭаху, иԥсы ишьарц азын, аҳәаа дшахыҵыз еиԥш дахыҵуеит. Атестқәа ҳәа акагь ҳҭахӡам. Иҟоуп иҵаурам аинформациақәа, Аԥсныҟа ицо рыԥсы ршьарц азын атестқәа рҭахуп ҳәа, уи ииашаӡам. Иахьа уажәраанӡа атестқәа ҳәа акагь ҳҭахӡам. Акызаҵәык Аԥсныҟа ианаалак, араҟа дара рхаҭагьы аԥсшьаҩцәа ирдыруазароуп аковид аҿкы чымазара ҳаԥсҭазаара иузаҟәымҭхо ишадҳәало, асабрадақәа шрымӷарҵар акәу, асанитаизерқәа шрымазар акәу, иара убасгьы антисептикқәа. Арҭ аобиектқәа иахьаауагьы ирыдырҵалароуп, антисептикқәа рырҭалароуп, иара убасгьы асабрадақәа. Урҭ ирԥыло ауаагьы, аобиект аҿы аус зуа ауаагьы еицхырааны абри аԥҟарақәа иқәныҟәалароуп, абри аҿкы ачымазара аламырҵәаразын. Есыҽны ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иацлоит. Уажәы иаарласны аԥкра ҿыцқәа аларгалараны иҟоуп. Иаркхоит аԥсшьацәа зҭаауа, реиҳараҩык аԥсшьацәа зҭаауа акультуратә ҭыԥқәа, уи амузеиқәа, ацәыргақәҵақәа роуп сызҿу. Бара бгәаанагарала уи асезон анырра анаҭома? Ҳәара аҭахума, ауаҩы аԥсшьара данцо ҽа тәым ҳәынҭқаррак ахь иҭахуп ибарц амузеиқәа, аха ҳара ибзиаӡаны иаҳдыруеит Аԥсныҟа иаауа атуристцәа еиҳараӡак бзиа ишырбо амшын, аҳауа зҩыда аԥсабара. Ҳәара аҭахума, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп еиҳа ацәыргақәҵатә залқәа збарц зҭаху, иаҳа аҭоурых рҽаманаханы ирбарц иҟоу аобиектқәа, иара убасгьы амузеиқәа, аха урҭ рхыԥхьаӡара еиҳа имаҷуп. Амшын ҭалареи аҳауа зҩыдеи егьырҭ аобиектқәа збарц ауаа рхыԥхьаӡара аҵкыс. Убри азын уиаҟара анырра иоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Убри инамаданы даҽа зҵаарак сымоуп, аԥсшьарҭа ҩнқәеи асасааирҭақәеи иара егьырҭ атуристтә обиектқәеи рҿы ачымазара алармырҵәара азыҳәан аԥҟарақәа ирықәныҟәома, насгьы уи хылаԥшра азҭода? Рашәарамза 1 инаркны Аԥсны аҳәынҭқарра атуризм аминистр Ҭемураз Владимир-иԥа Хьышба иаԥшьгарала Аԥсны аҳәынҭқарра атуризм аминистрра аусзуҩцәеи Аԥсны асанитартә-епидемиологиатә маҵзуреи русеицурала имҩаԥган агәаҭарақәа. Урҭ агәаҭарақәа иахьа уажәраанӡагьы имҩаԥысуеит. Рашәарамза иалагӡаны Аҟәа аобиектқәа зегь ҳазгәамҭазаргьы, абжеиҳан гәаҭан. Еиҳа ҳазклаԥшуа иҟоума аобиект аҿы асабрадақәа, иара убасгьы асанитаизерқәа, антисептикқәа. Еиҭахгьы иазгәасҭарц исҭаху, аԥсшьаҩы аобиект данаҭалак, иаҳҳәап, аԥсшьарҭатә ҩны мамзаргьы асасааирҭаҿ данааилак, имцашоура гәарҭалароуп. Уаҟа аус зуа ауаа. Имцашоура гәаҭан, амцашоура имазар ауаҩы аҳәаа дахысны дааит. Аҳаирпланла даама, ус даама, ихала даама, ари нас ауаа рҟын дыҟан, араҟа аҿкы чымазарак иман даар илшоит, аха Урыстәылантәи иаауа атуристцәа алаҵа рымоуп. Егьа ус иҟазаргьы, ҳара игәаҳҭалароуп ашоура, уаҟа аобиектқәа рҿы аус зуа ауаа. Ашоура имазар, убри зыхҟьо еилкаанӡа, ари аобиект аҿы хаз уадак рымазароуп, иалхны уадак. Иаҳҳәап, аобиект аҿы иҟоуп 10 уадак. Уада цырак абри асезон иалагӡаны иҭацәны иҟазароуп есымшааира. Абри ауаҩы ашоура иманы дырбазар, убри ауадахь днаргароуп, избанзар уаҟа иҟоу егьырҭ аԥсшьаҩцәеи аус зуеи ауаа ҿкы чымазарак имазар, идирхьыр алшоит. Убри азын убри аԥҟара иқәныҟәалароуп зегьы. Иара убасгьы иара аобиектқәа реиҳабацәа иахьынӡаалшо ирымазароуп антисептикқәеи санитаизерқәеи. Иацклаԥшлароуп робиект аҿы ишымҩасуа арҭ аԥҟарақәа рықәныҟәара. Иара убасгьы иаауа атуристцәа ирарҳәалароуп ишықәныҟәалатәу, асабрадақәа шныҟәыргалар ахәҭоу. Иҟоуп ԥыҭҩык нас, иаҳа нас аиҳабацәа абарҭ аԥсшьарҭатә ҩнқәа, асасааирҭақәа рҿы иаҳа нас изцәыцәгьоу абарҭ рҩызцәа авбақәа рыҭара аԥсшьаҩцәа, нас аԥсшьаҩы дҳаршәоит, ишԥаиаҳҳәо, ас асабрада уныҟәгала ҳәа, аха уи ҳара ҳшәарҭадара иазкуп. Ҳара игәаҳҭалароуп, ҳарҭ ҳаицхырааны зегьы ҳамчқәа еилаҵаны абри азҵаара аҿы ҳхы бзианы иааҳарԥшыроуп, абри аҿкы чымазара алаҳмырҵәароуп, зегьы ҳмеицхыраар уи залшахаӡом. Ҳаԥсшьарҭатә сезонгьы қәҿиарала изымҩаԥысӡом. Сынтәа даҽа аамҭанык еиԥшымкәа аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Дара абриаҟара ҩык рыдкылара азыҳәан ирыдаҳгало асервис аҩаӡара иалнаршома урҭ рҭахрақәа рынагӡара? Ҳәарада, аҵыхәтәантәи аамҭазын ҳара, сара схаҭагьы уи акомиссиа салахәын агәаҭарақәа анымҩаԥаҳгоз. Иумбар залшом, ауаа даараӡа ибзианы рҽазҵәылхны ари асезон ишазыԥшыз, избанзар ҳара иаадыруеит ибзиаӡаны ҵыԥх ишҳамамыз. Уи ауаҩы ҵыԥх иҳамамыз, ауаа аԥсшьацәа ахьҳазыдымкылоз азын уи ҳәарада ҳекономикагьы анырра анаҭеит. Сынтәа даараӡа ибзианы иҳабарҭан зегьы ауаа, иаҳҳәап, робиектқәа еиҭашьақәыргыланы, ирылшоз ахәыҷы ацҵаны иҟаҵаны ауаа ишрыдыргалоз. Сгәыӷуеит, иҵегьы аԥхьаҟагьы уи иацклаԥшлап, еиҳагьы идырҿыцлап, идрыбзиалап ҳәа, зегь зныкала иузыҟаҵаӡом, ҳәарада. Убасгьы иҳәатәу акоуп, иахьа аҳәааҿы иҟоу аҭагылазаашьа азыҳәан. Есыҽны наҟ-ааҟ аҳәаа иахысуеит зықьҩыла ауааԥсыра. Нас ауаа интернет иҭарҵоит авидеоқәа, гәаран дуқәа иахьрықәгылоу, уи амашьынала ииасуа роума, иара шьапыла ииасуа роума. Игәаҭатәуп ара реиҳараҩык асанитартә нормақәа ишырқәымныҟәо, асабрадақәагьы рхаӡам. Убри азҵаара аҭыԥ ақәҵара азыҳәан атуризм аминистр азԥхьагәаҭақәа ҳәа акры амоума? Атуризм аминистрра аусзуҩцәа, ҳара Урыстәылатәи ҳколлегацәеи ҳареи изныкымкәа асезон еилагаанӡагьы, иахьа уажәраанӡагьы имҩаԥаҳгоит аицәажәарақәа. Уи азҵаара аганахьала иҳалшо зегь ҟаҳҵоит ҳаргьы Урыстәылатәи ҳколлегацәеи. Иара акы иазгәасҭарц исҭаху, иара аҳәаа ахаҭа, урысшәала уҳәозар, абри аконструкциа убыс иҟаҵоуп, абри амҩасырҭатә ҭыԥ маншәалаӡам, хәыҷык еиҵоуп. Убри азын ауаа рхыԥхьаӡара анырацәахалак, убраҟа амҩасырҭатә ҭыԥ еиҳа агәаранқәа ҟалоит, уи ауаҩы дарманшәалаӡом, сааҭ-сааҭла аҭаацәарақәа иаауа ахәыҷқәа рыманы убраҟа иԥшуп. Ҳара иҳамоу аинформациа ала, ҽааназын аҳәааҿы иҟоу ацҳа аиҭашьақәыргылара иалагоит. Уи ҳара ҳҳәаа азын цхыраагӡахоит, иаҳа амҩасырҭатә ҭыԥ ҭбаахоит. Иаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара еиҳазаргьы, рымҩасра еиҳа имариахоит, уиаҟара аамҭагьы адхалаӡом. Иара убасгьы излаадыруа ала, шықәсқәак роуп иаҭаху, 2014 шықәса рзын ҳаирбаӷәаза ҳауеит. Уигьы аҳәара аҭахума, цхыраагӡоуп. Аҳәааҿы иара ҳаирбаӷәаза ҳаур, ацҳа иҭашьақәыргыланы иҭарҿыцны иаартхар, иаҳа иҭбаахар, ари агәаранқәагь ҟалаӡом. Аҩбатәи исҭаху исҳәарц, абри Аԥсныҟа иаауа атуристцәа алаҵа ҟарҵоит. Урҭ рҟынтә рыԥсҭазаара, рҭынч ԥсҭазаара ус баша изымҩаԥысӡом. Уи хымԥадатәи ԥҟароуп дара рҿын. Ҳара ибзиаӡаны иаҳдыруеит зегьы, нас, ақьиар-кодқәа шрымоу, уи даараӡа ишхымԥадатәиу, шьҭа рыԥсҭазаара уи алаҵада ҭынч изыҟалаӡом. Убри азын реиԥш еиҳараҩык алаҵа рыман иаауеит. Егьи азҵаара, аҩбатәи азҵаара, ҳарҭ ҳхаҭа ҳшазнеиуа уи апроцесс. Абри аҽкчымазара ковид аԥкрақәа анаԥыхыз иҟан мызқәак раԥхьа, ус рҳәон ауаа, аҽкчымазара рзын иаԥҵаз аԥкрақәа аԥыхын, аха ковид аҽкчымазара, ковид ҳаԥсҭазаара шьҭа иузаҟәымҭхәа иадҳәалоуп. Ҳара ҳнапы иануп аҭакԥхықәра, ҳара ҳахь иаауа асасцәа рзынгьы, ҳара ҳхатә, ҳара маҷӡак иҳармаҷроуп анеиааирақәа. Ацәгьа-абзиа ҳаԥсҭазаара иузаҟәымҭхәа иадҳәалоуп иахьа. Зегьы ибзиаӡаны иаҳдыруеит ишаҳцәыцәгьоу, цәгьак-бзиак ҳамнеир залшаӡом. Аха хәыҷык еилаҳкаароуп, ҳхы ҳахьчароуп ҳара ҳхаҭа. Ҳара ҳхаҭа уи ҟаҳамҵар, даараӡа иаҳцәыцәгьоуп. Урыстәылантәи иаауа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иаауа ауаа, урҭ алаҵа рымоуп. Ҳара ҳхы ҳахьчароуп, ҳчарақәа маҷк иагҳархароуп, ҳтәарҭақәа иагҳархароуп, анеиааира иагҳархароуп. Ҳхы ҳацклаԥшыр, иаауагьы лаҵа роуны иҟалар, ҳаргьы алаҵахьы ҳнеиуа ҳалагар, иаҳа агәаҳәара ҳауны ҳҽазҿлыхны. Абри аҽкчымазара ковид 19 уиаҟара аларҵәара амаиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Исымоу алшара, исымоу аҭагылазаашьа схы иархәаны изаҳауа абри атуристтә обиектқәа змоу, иара убасгьы асасааирҭақәа, аԥсшьарҭатә ҩнқәа рахь схы нарханы исҳәоит, аҳәара ҟасҵоит, хәыҷык ҭакԥхықәрала иазнеиларц. Атуристцәа анаалак рымца ашоурақәа гәарҭаларц, асабрадақәа рымхарҵаларц, русуцәа, рысасцәа, иара убасгьы асанитаизерқәа, арециркулиаторқәа ҟарҵарц робиектқәа рҿы. Нас абарҭ ҳамчқәа зегьы еилаҵаны, асезонгьы бзианы имҩаԥысып ҳәа агәыӷра сымоуп. Идыруп ҳара ҳхәышәтәырҭақәа рҿы ковид зыхьуа аԥсшьацәагьы ргәабзиара шышьақәдыргыло. Урҭ хәыда-ԥсада ирхәышәтәуама? Ҳәара аҭахума, аԥсшьаҩцәа ковид зыхьыз, ара изыхьызгьы рхыԥхьаӡара маҷӡам, иҟоуп. Урҭ рыхәышәтәра зегьы-зегьы аҳәынҭқарра ахахьы иагеит, рыхәышәтәра зегь хәыда-ԥсадоуп. Ҳара ҳазҵаахьан Аԥсны аҳәынҭқарра агәабзиарахьчара аминистр аҟны, уагь ҳарзаҵхьан, еилаҳкааит, ари ииашоу информациоуп, дара уи знапы алаку ахәышәтәырҭа ковид госпиталь аиҳабгьы иҳәеит, уи ииашоуп аинформациа. Аҿкы чымазара зыхьуа атуристцәа зегьы рыхәышәтәра хәыда-ԥсадоуп. Иара убасгьы дара рхыԥхьаӡара еилкааны аҵыхәтәанынӡа иҳаздырӡом. Уи изыхҟьо амзызқәа даараӡа ирацәоуп, ара аҳәара салагаӡом. Иааидкыланы хәшьарас иабҭои сынтәатәи асезон? Идыруп, ирацәаҩуп, ауаагьы аԥара дырҳар рылшеит, аҳәынҭқарра азыҳәангьы ифеидахеит. Ари аԥхынтәи асезон қәҿиарала амҩасра иаҿуп, уи зыбзоуроу еилкаауп, Аԥсны аҳәынҭқарра атуризм аминистрраҿгьы ҵыԥх ҳара ԥсшьаратә сезон ҳамаӡамызт, аха ҳара ҳаиҳабыра, Аԥсны аҳәынҭқарра атуризм аминистр аиҳабыра имҩаԥыргон аицәажәарақәа, иҟан аиԥыларақәа абри аганахьала. Атуристтә сезон ҳамаӡамызт, аха уи аганахьала аусурақәа мҩаԥган, иара убасгьы иарку аҳәаақәа ирыхҟьангьы, нас ҳа ҳахь ҳҳәынҭқарра алзхуа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара еиҳагьы ирацәахеит. Убырҭ зегь неилаҵаны иаауа атуристцәагьы рхыԥхьаӡара ҳаракуп, макьаназы қәҿиарала имҩаԥысуеит ҳәа сгәы иаанагоит, усгьы иҟалоит ҳәа, анаҩсгьы ус иҟалоит ҳәа агәыӷра сымоуп. Акызаҵәык зегьы аҭакԥхықәра ҳнапы иануп, убри ишахәҭоу ҳақәныҟәар, ҳазнеир, зегь бзиахап ҳәа агәаанагара сымоуп. Аԥхын агәахьы инеит, аԥсшьаратә сезон аилашра иаҿуп. Акурорттә қалақьқәа Гагра, Пицунда, Афон инарываргыланы атуристцәа рыԥсшьара амҩаԥгаразы иалырхуа иалагеит ҳаҳҭнықалақь Аҟәа. Ҳкорреспондентцәа иҭырҵаауан ҳтәыла асасцәа рыԥсшьара мшқәа шырхырго, ҭыԥқәас изҭаауа, насгьы аҿкчымазаразы ашәарҭара рымоу-ирымаму. Ишдыруеиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭазы адунеи зегь зымҽханакыз акоронавирустә инфекциа иахҟьаны дасу ишиҭаху, иахьиҭаху дзымцо аамҭа ҟалеит. Уи инамаданы атәылақәа жәпакы рҿы иалагалоуп аԥкрақәа. Аԥхын аамҭазы ауааԥсыра еиҳараӡак ԥсшьара ҳәа амҩа иқәлоит амшын ҿықә аҟны иҟоу аҳәынҭқаррақәа рахь. Аԥсынгьы урҭ атәылақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Араҟа иҟоу аҳауа зҩыда, ашәаԥыџьаԥ, аҭыԥантәи аалыҵқәа уҳәа ирацәоуп атуристцәа ҳтәыла иадзыԥхьало амзызқәа. Ҵыԥх уажәааны апандемиа иахҟьаны Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ркын. Уи азы егьырҭ ашықәсқәа ирыдкылан ҳахәаԥшуазар, акыр ихьшәаны иалагеит акурорттә аамҭа. Изеиԥшроузеи сынтәа аҭагылазаашьа? Иҳаӡбеит аҳҭнықалақь асасааирҭақәа ҳнарыдҵааларц. Раԥхьаӡа ҳара ҳамҩахыҵит Интер Сухум асасааирҭахь. Ааигәа ҳтәылаҟны иҟаз аԥшасра иахҟьаны ааха шаиузгьы аус ауеит. Аԥсшьацәа хар ҳамам уажә сынтәала, аха ари иҳахьыз ала, аброн ҳәа иҟаҳҵоз иаанкыланы иҳамоуп. Избанзар, ахыб ҳаԥсахыр акәхеит, ауаҭахқәа ҩ-етажк почти аремонт ҳаҿуп. Убри азыҳәан уажәы усҟан иҟоу ауаа иҳамаӡам. Ну, иаанкыланы иҟоуп, ус иаараны иҟан, аха ҳара иаҳҩит аҭыԥ шҳамам ала. Убри азы иаанкыланы иҟоуп. Ҳаҿуп, иаарласны ҳалгароуп, иӷәӷәаны ахарџь ҳамоуп. Асасааирҭа аихагылақәа зегьы аус шырымуагьы, аиҳабы иажәақәа рыла, 60-70% рҟынӡа аԥсшьаҩцәа рыла иҭәуп. Ҳтәылаҿы иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа гәаҭаны, араҟа ирықәныҟәоит асанитартә нормақәа зегьы. Ршора гәаҳҭоит, аӡәы ишакәым даҳбар ашора иман, уи нас ҳасуеит иахьахәҭоу ахәышәтәырҭахьы иаауеит, иргоит, аха уҩыза макьана иҟамлац. Макьана зегьы, абжаҩык еиҳараӡак иаауа зегьы апробиркақәа рзыҟаҵоуп. Избанзар, ашәҟәқәа рыцуп ишырзыҟаҵоугьы ала. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьазы ҳзазҵааз аԥсшьаҩцәа зегьы еицҿакны ирҳәоз акакәын, авакцина шырзыҟаҵо атәы. На самом деле мы уже привиты уже достаточно давно, и всё нормально. Но в Абхазии, мне кажется, как-то это не особо заметно, то, что есть какие-то проблемы с коронавирусом, потому что все жители очень гостеприимные такие, они прям подбадривают в такой сложной ситуации. Поэтому всё прям супер. Море классное, чистое. В общем, мы дискомфорта не заметили, вот. Да. Наслаждаемся пока ландшафтами, экскурсиями. Отдых бомба. Ну, мы сделали прививки, потому что, ну, их надо делать обязательно, кто бы что ни говорил. Ну, а потом надеемся, что в конце концов мы все вместе всё это победим. И в конце концов все вместе заживём уже без всяких этих границ и без ничего. И потому что, ну, действительно страна души. Мы привиты, да, всё сделали. Мы сами с Ростова, то, что у нас тоже есть все вот эти вот нормы, нужно прививаться. Хымԥада, ԥсшьара ҳәа иаауа атурист зегь раԥхьаӡа иргылан амшын ахь дцоит. Уи адагьы дасу илшоит ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа рҭаара. Знык Аԥснытәи аӡхыҽҽақәеи ашәаԥыџьаԥи ҳуааԥсыра рысасдкылареи збаз атурист арахь даҽазныкгьы ахынҳәра игәанамырԥхар залшом. Были на Рице, вот я уже второй раз ездила, он первый. Какие впечатления? Впечатление просто огонь. Действительно, невероятно, это не описать словами, лучше увидеть было. Горы, водопады, всё это прям очень классно. Вина ваши, вот эти вот Псоу, Лыхны, ещё что-то, это прям, ну, незабываемо, в общем. прекрасно отдыхается. Вот мои друзья тоже приезжают. Мы сюда уже 15 лет приезжаем, в Абхазию. Ну, это, правильно, как вы говорите, это страна души. Здесь одна природа чего стоит. Когда выходишь утром из дома, из калитки, поворачиваешь налево, там море. Потом смотришь направо, там горы. Вау! Такие люди вокруг приветливые, такая кухня вкусная. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы Аҟәа ақалақь аҟны иҟоу асасааирҭақәа Леон, Атриум, Викториа рҟны аиҳабацәа ҳәа уаҩы дҳақәымшәеит, аха аусзуҩцәа излаҳарҳәаз ала, асасааирҭа Леон аҟны 80% рҟынӡа аԥсшьаҩцәа ыҟоуп. Атриум, Викториа акәзар, 50%. Ҳтәылаҿы иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иацәшәаны, ари асасааирҭахь заа инызкылахьаз аӡәырҩы идыргьежьит. Аха егьа ус акәзаргьы, иахьатәи аамҭаз иумбар залшом Аԥсны зыԥсы зшьоу ауааԥсыра акыр ишеиҳау егьырҭ ашықәсқәа ирыдукылозар. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, ҷыдала Амчыбжь азы. Ари амчыбжь азы Аҳәынҭқарра Ахада идҵала атәыла араионқәа рҿы имҩаԥган аусутә еилатәарақәа. Атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган, ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Џьансыхә Нанба ирылацәажәеит актуалра змоу азҵаарақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа, афымцамч, амаининг фермақәа, ашәахтәқәа реизгара уҳәа. Алхас Кәыҵниа иазгәеиҭеит урҭ рыӡбараҿы напы еибаркыла аусеицура ахәҭаны ишиԥхьаӡо. Иара иажәақәа рыла, ишьақәгылаз апроблемақәа иахьа ицәырҵқәаз ракәӡам, убри аан урҭ рзы аара аӡәгьы идҵара аҭахӡам. Шьҭа иҟаз ҳаҟәыҵроуп, иҟаз зегьы ҳдыруеит, ара иаатуаз бзианы иззымдыруа ҳәа аӡәгьы шәааӡам. Инеиқәыжь-ааиқәыжьуа абри ҳаҟәымҵыр, ҳара апроблема аӡбара, азҵаара аӡбашьа ҳауӡом. Ари анс иаҟан, ани анс иаҟан, ишаҟазаалакгьы иахьа ҳара ҳауп абри аҭакԥхықәра зду. Уи ишаҟаз нас шьоук ахцәажәозар акәхап. Аха ҳара знапы иалаку ари аус аӡбара, аҳәынҭқарра аус аӡбара, убри иахьа аӷьеҩҳәа ҳахагылан иҳалшо, гәаартыла ҳаивагылан иҟаҳҵароуп. Еилых ҟамҵаӡакәа. Ҳара ҳаҽшаҳшоз иахьа уажәраанӡа ҳааит. Ҽа хәыҷӡак ауп иҳагу, зынӡа ҳааилыӡаарц. Убри ҟамларц азыҳәа, зехьынџьара дасу ҳахьыҟазаалакгьы ҳааивагылан, пату еиқәҵаны, ҳнапы еикәыршаны иҳаду ҳус ҟаҳҵар, зегь маншәалахоит. Зегьыҵәҟьа маншәаламхаргьы, иҟоу аҭагылазаашьа акырынтә еиӷьхоит. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик, апрофессор, раԥхьатәи аԥсуа профессионалтә фольклорҭҵааҩ Шоҭа Салаҟаиа 88 шықәса ихыҵит иахьа. Раԥхьатәи аԥсуа профессионалтә фольклорҭҵааҩ Шоҭа Салаҟаиа аԥсуа ҭҵаараҿы илагала рацәоуп, алитература, аҭоурыхи акритикеи, абызшәадырра уҳәа инапы злаку аҭҵаарақәа рымҽхак акыр иҭбаауп. Шоҭа Салаҟаиа икалам иҵыҵит хыԥхьаӡара рацәала аусумҭақәа, урҭ ҳтәылаҟны еиԥш аҳәаанырцәгьы ирдыруеит. Иара дравторуп 1966 шықәса рзы иҭыҵыз аԥсуа жәлар рфырхаҵаратә епос ҭызҵаауа раԥхьатәи амонографиа. Уи еиднакылеит ижәытәӡатәиу аԥсуаа рҭоурых-фырхаҵаратә рҿиамҭақәа. Иахьатәи аамҭазы Шоҭа Салаҟаиа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Адыгатәи жәларбжьаратәи академиеи дракадемикуп. Аҵарауаҩ имонографиа аԥсуа нарҭтә епос азы ианашьан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Шоҭа Салаҟаиа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадыррақәеи акультуреи русзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Имшира аҽны аҵарауаҩ изеиӷьаҳшьоит агәабзиареи аманшәалареи. Ковид-19, ари атема хадараны иҟазаауеит акыраамҭа. Изныкымкәа ишаҳҳәахьоу еиԥш, адунеи зегьы аҟны еиԥш, ҳара ҳтәылаҿгьы акоронавирус злаҽуа рхыԥхьаӡара иацлоит. Уимоу, аҳақьымцәа ишьақәдырӷәӷәеит зыхәышәтәра уадаҩу авирус егьырҭ аштаммқәагьы. Уи адагьы лассы-лассы ичмазаҩхо иалагеит ахәыҷқәагьы. Уаанӡа уи еиҳарак ирыламҽакәа ирхыргозҭгьы, уажәы ргәабзиара ашәарҭара иҭанаргылоит. Аоперативтә штаб иаанацҳауа ацифрақәа зынӡа удыргәырӷьартә иҟам. Иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭара иахыжьын 601-ҩык ауааԥсыра. Урҭ рахьтә ковид-19 рыдырбалеит 185-ҩык. Ари аҭагылазаашьаҿы ауаа рыхдырра хадаратәны иҟоуп. Ауааԥсыра еилыркаауазароуп асанитартә нормақәа рықәымныҟәара ишарҿио еиҳа ихьанҭоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа. Аспорт жәабжьқәа. Вронски захьӡу Ахра ашәбаҩ-ҽыҩ актәи аҭыԥ агеит Краснодартәи аԥхьахә ду агаразы еиҿкааз аҽырҩраҟны. Иара мҩаԥысуан ԥхынгәы 17 Краснодартәи аҽырҩырҭаҟны. Ари амш иалагӡаны 12 ҽырҩра мҩаԥган. Аиаша азыҳәан сақәгәыӷуан, аха нас аҽы ари нас аҽуп, иара ахаҭа есқьынгьы еиқәшәоуп, ибзиан иҩуеит, аха иахьа ашоурақәа ыҟоуп, аҳауа даараӡа ихьанҭоуп, аҽы аҽаԥсахыр ауеит, амомент азыҳәан иануҭаху. Аха иахьа иманшәалан ҳаиқәшәаны, ҳанцәа ҳазшаз даҳхылаԥшны абас еиԥш иманшәалан ҳақәгылеит. Ҳдырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа хыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз, иааиуа амҽышазы амчыбжь ахҭыс хадақәа шәзеиҭалҳәоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз.